Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae keuv, Miqyaer-euq gar mr davlef-eu ma. Garma ghovkhaeq suf-eu khawf, laf ya bav-awr canr davlef ma. Yeqsur zafkale ngae keuv mr gawq, Yeqsur yawshaef khanqsaer-anr yamawr ma. Muiq-eu shawr-eu ghaq Yeqsur-aq, ngaq-anr sheuqkhof lavle-eu mae. Sanqpaq Yeqsur oekale ngae nan, ngar cawqtur lar-awr Miqyaer-anr jaceuq ma. Miqyaer yawshaef mirkhanq khanqlanr-iq pyav-awr, ngar cawqtur lar-awr Miqyaer-anr jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq. Kakhof ghaq Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq saflar Miqyaer-anr jaceuq. Yeqsur-or, nawr Sanqpaq mae. Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae keuv, Miqyaer-euq gar mr davlef-eu ma. Garma ghovkhaeq suf-eu khawf, laf ya bav-awr canr davlef ma. Yeqsur zafkale ngae keuv mr gawq, Yeqsur yawshaef khanqsaer-anr yamawr ma. Muiq-eu shawr-eu ghaq Yeqsur-aq, ngaq-anr sheuqkhof lavle mae. Sanqpaq Yeqsur oekale ngae nan, ngar cawqtur lar-awr Miqyaer-anr jaceuq ma. Miqyaer yawshaef mirkhanq Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, tsawrhaqzaq coq-ir-euq nar, sarjax dzaqtaq-euq Yeqsur bartirsaq khageuf ngae nan-aq, yaqmiq aqbur-euq aryoeq tsawrhaq ghawqmyani-euq maeqshi byacaevni, Aqda Miqyaer bisiq bigaq-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 3 yawnyir 17, yawhuiq 3 yawnyir 17 lafkhoer aer-eu nar-aq sher, khoerngae mq-anr nae tersar manrdov lef-eu heughaq ngar yawr gaq-eu ngaq-euq zaqyo ma. Aqyawf-anr nuikhanr shir duidui-eu ma laer tersar manrdov lef-eu khoer, khoergar kharjawr-eu tsawrhaq yawqghaq navluf yawmuiq-aer yagaq-eu mae. Yeqsur bartirsaq khageuf ghaq-eu nar, jardzaq 40 nan sheuq-awr, naef Saqdaq murjur jur gar yadaq-eu mae. Naef Saqdaq Yeqsur-anr aq jov-aer jur-euq nga laer, Maqtaeq yawhuiq 4 yawnyir 1 hawr-eu 11, yawhuiq 4 yawnyir 1 hawr-eu 11-anr keuvni khawf, Yeqsur bartirsaq khageuf ghaq-awr dovlar-euq naeq-aer, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nae bawrtsanq-anr sheuqghae-euq mae. Teungae, naef Saqdaq nae murjur jur gar yadaq-eu mae. Aqyawf jardzaq sheuq-eu 40 nan 40 mir byanlar-awr dzeur-ir ngae khawf maeqlar-euq mae. Teungae, murjur jur-eu ghaq oe-awr aer-eu, Nawr Miqyaer-euq zaqyo maqngeur lor. Ngeur nar, khaqlo heudeuq-anr kaqmur pyeuflar-awq laer dawq bif-awq laer aer gar, Yeqsur aernaeq-eu, Tsawrhaqzaq dzaq-eu jeq baqdanae taef-aer daefnya-eu maqngeur-a. Miqyaer-euq khaqmae-anr nae dovle-euq dawq yawqdawq navluf baqdanae daefnya-eu mae laer aernaeq-eu mae. Dzaq-eu jeq aryaer huiq-eu maqngeur-a. Daef-eu jeq aryaer huiq-eu mae. Daef-eu mirnae yadzaq-eu taefmae. Dzaq-eu mirnae yadaef-eu maqngeur-a. Miqyaer-euq dawq baqdanae taef-aer daefnya-eu mae laer, Jarlif lafkhoer boftaq-euq mae. Dawqmaeq yawhuiq 8 yawnyir 3, yawhuiq 8 yawnyir 3 lafkhoer hawsher. Aqyawf nawmaf-anr bimaeq bishuif-awr, nawmaf hawr-eu nawmaf-euq aqpoeq aqbawr deuq tiqjawr-iq maqya dzaq haw-eu maqnav kaqmur aqyawf nawmaf-anr bidzaq-eu mae. Dzaq-eu dawr-eu jeq-anr taef-aer ghoe-awr tsawrhaq yawdaef yadaef-eu maqngeur-a. Sanqpaq Miqyaer nae kharngaeq khartmr-eu jeq baqdanae tsawrhaqzaq yawdaef yadaef-eu garkawv nawmaf-anr maeqnaeq tsovnaeq mawf-eu mirnae, aqyawf khoerlof-aer mrmaeq-eu mae. Khoerngae, naef Saqdaq Yeqsur-anr Yeqlursaqlaeq meuq-anr jav-eu uqduq tanqnymr nymrma-euq khaqboeq-anr gordzaeq-eu tu-anr sheuqdav lef-awr aernaeq-eu, Nawr Miqyaer-euq zaqyo ngeur-eu nar, cawkar ghae-awq. Aqjeq mirnae aernar, Jarlif lafkhoer boftaq-euq, Sanqpaq Miqyaer nawq-euq gharduq aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer-anr khaer-awr, nawq-euq aqkuir khaqlo-anr maqya ga yawni, aqyawfmaf-euq aqlaf nawq-anr ciq taef-a. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 91 yawnyir 11 khawr-eu 12, yawhuiq 91 yawnyir 11 khawr-eu 12-anr khawf, Yeqsur naef Saqdaq-anr aernaeq-eu, Nawr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr murjur taqjur laer Jarlif lafkhoer boftaq mae laer aernaeq-eu mae. Dawqmaeq yawhuiq 6 yawnyir 16, yawhuiq 6 yawnyir 16 lafkhoer aer-eu, Maqsan laer kur-eu bawrtsanq-anr jawr ngae, nawmaf nae mr-euq lof-aer nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr lawqhaw-eu jeq nawmaf taqpar mr laer aer-eu mae. Khoernar, naef Saqdaq Yeqsur-anr gordui dui-eu gawqjawq-anr sheuqdav lef-awr, mirtsaq khoertav kharjav-eu mirkhanq dawqtawvluf khawr-eu, mirkhanq khoerdeuq-euq yawshaef khanqsaer dawqtawvluf bimawr-awr aernaeq-eu, Nawr pawqtsuif pawqdmq dmq-awr ngaq-anr uqduq tanq nar, heudeuq dawqtawvluf ngar nawq-anr bifnaeq ma laer aer gar, Yeqsur naef Saqdaq-anr aernaeq-eu, Naef Saqdaq-or, dov-ir-awq. Ngaq-euq narkhan paw caev-awq. Jarlif lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae laer aernaeq-eu mae. Jarlif heudeuq mae. Dawqmaeq sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 13, yawhuiq 6 yawnyir 13 lafkhoer bofanr taq-euq heudeuq mae. Narhaq sher, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr guv-awr, aqyawf-anr taef-aer uqduq tanq-eu lafkhoer, aqyawf-euq tsawrmyanr uqmov taef-aer nawmaf sarjax dzaq-awq laer aertaq-euq mae. Saqdaq smq pov keuvni murjur jur ghaq ngae, Yeqsur-anr maqjur tawv nya-aer, Yeqsur nae aqyawf jawrgar nae taedov ghae-euq mae. Khoernar, mqtav ghaqkhaer deuq oe-awr aqyawf-anr ngaeqghae le-euq mae. Yeqsur bartirsaq khageuf ghaq-awr, Miqyaer gar mrdanq bae-awr smrkhof dzaeqni mr-euq mae. Teu smrkhof-euq lafkhoer gar mrmr-aer canluf ngae, naef Saqdaq Yeqsur yashir ni garma pov-euq mirnae, yashir paq-aer ghawqmya pov keuvler-euq mae. Saqdaq Yeqsur-anr arnavni muir khawf maq lavsaef nya-a. Yeqsur ghawqmya jeq yadaq-awr, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-eu-aq, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bi kakhof-eu gharduq aryamq tsaqlar-euq mirnae taefmae. Yorhaq yawhuiq 10 yawnyir 18, yawhuiq 10 yawnyir 18 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Ngaq-anr tiq ghaq-iq maq lavsaef nya. Aerkhawf, ngar yawqhar yawqha shirdan ma. Ngar shirdan-eu baoq jav-awr, ngar ghofdaef lar-eu baoq khawf jav ma. Biftaq-euq dawq heudawq-aq, ngar ngaq Da-anr nae ya-euq ma laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur nae yadaq-eu shaqzanq yanar yagawr-euq dawqtawvluf, aqdui nae mrlaeq mrcar-euq iqbax, aqdui nae mr-euq yawhaiq jeq arpoeq aqdui yadaq caeq, Yeqsur nae aqdui gharduq khaeq-eu khav-eu jeq-anr daqdan naeqlaf-eu mae. Teumirnae aqdui nuisar-euq jawrshar yanya lar-euq mae. Yeqsur nae aqdui-euq nar-eu gawr-eu jeq-eu gharduq daqdan naeqlaf-eu mirnae, aqdui jawrshar dovlar-euq ma. Aqdui tsawrhaqzaq dawqtawvluf byov-ir-euq yawrdeuq-anr dur-awr, tiq ghaq tiqpaw ir byov jir taq-euq mae. Aerkhawf, aqdui mrlaeq-euq mirnae, aqdui-anr of-eu khaeq-eu khav-eu jeq dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer-anr aqyawf-euq khoertav bafdav naeq jir-euq mae. Khavdui dui-eu khaeq-eu khav-eu jeq-anr aqyawf yadaq-euq khawf, dawqghof maqdov ni daq-euq mae. Bi diq saef-eu laer canr taq-euq yawryaq hawr-eu, cafhmr bi taeq geuf-eu laer ghae-eu yawryaq lof-aer aqyawf dawqghof tiqpawf-iq maqdov-a. Aqyawf-anr nyaef-awr yarkhaq darnaeq-awr, tsawrhaq saefduq-anr bisheuq ghae-euq mae. Aqyawf-euq guiqlanq khoernavni doer khawf, aqyawf-anr ghawqshaq gaq-eu ghaq maqjawr-a. Aqdui nae mr-euq iqbax arpoeq aqyawf yashir dan-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqyawf tiqjeq mrlaeq taq-euq maqjav-aer, jaqmyawf myawf-eu dawq tiqdawq-iq maqngaeq haw-euq khawf, khaqir-eu tsawrhaq naeq-aer lmqbymr taf-awr, smrmuiq deuq naeq-aer tiqgar biduq panq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, shaq-eu yanq-eu jeq-anr aqyawf daq-eu gharduq ngar nuima tsaq-eu ma. Aqyawf yashir-eu garkawv-aq, iqbax gharduq lawrdan naeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Khoermirnae, aqyawf-euq zaqdeuq uvdeuq-anr aqyawf yamawr-awr, aqyawf zirbaw zir ya taef-a. Aqyawf lafkhoer ngaq nae noeqtaq-eu jeq byanlar taef-a. Shaq-eu yanq-eu jeq-anr aqyawf yadaef dzeur ghaq ngae, nuisar of-eu lafkhoer parya daef-awr, shaq-eu yanq-eu jeq-anr yadaq-eu khoer yawf ngaef maqngeur-a laer parya siqnya taef-a. Ngar nuikhanr shir-eu ngaq-euq zaqkhav-aq, tsawrhaq ghawqmyani-euq gharduq khaeq-eu khav-eu jeq-anr daq-awr, aqyawf baqdanae tsawrhaq khoerdeuq-anr ngar iqbax pyaeq ma. Khoermirnae, ngar aqyawf-anr taqhuiq taqmanr naeq-awr, baoq huiq-eu deuq-eu jawrduq-anr bijawr ma. Khaqir-eu tsawrhaq deuq yadaq-eu yawdoer aqyawf daq-awr, nuima keuv-eu lafkhoer shirdan-euq mae. Tsawrhaq ghawqmyani-euq iqbax aqyawf pi-awr, aqyawfmaf iqbax yabuq-ir ni mrdan-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-anr jan-awr shir-eu deuq-euq saflar naqduq-anr ir-awr nae sheuqdov laq-ir-euq mae. Lurkaf yawhuiq 23 yawnyir 43, yawhuiq 23 yawnyir 43 lafkhoer hawsher. Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Ngar nawq-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Iqnan nawr ngaq naeq-aer Baqlaqdirsuv lafkhoer yajawr taef-a laer aernaeq-eu mae. Erpersu yawhuiq 4 yawnyir 8, yawhuiq 4 yawnyir 8 lafkhoer aer-eu, aqyawf yawgor-anr ghofdav ler ngae, bi kalanr taq-eu deuq-anr sheuqdav lef-awr, tsawrhaqzaq-anr lafsawq bif-eu mae. Gawrlawrsaer yawhuiq 2 yawnyir 15, aqyawf heu-euq lafkhoer mqsanr khawr-eu aryaq deuq-anr ghaqler-awr, aqyawfmaf shafdawr paq-aer aqcawq-euq maeqshi byacaevni janrnaeq-eu mae. Yeqsur shir-euq khawf, shir-eu jeq-anr nae ghofdaef lar-awr, naef Saqdaq-anr ghaqler-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Dzeurlar ngae ngar shir-euq khawf, nymq-mr ngar daefluf-eu ghaq pyeuf ma. Hawsher, ngar-aq, li-eu maqbaw ni daef-eu ghaq khawf ngeur ma laer aer-eu mae. Shir-eu jeq hawr-eu shir-eu mirkhanq-euq manqtawf tawqdur ngaq-euq aqlaf lafkhoer anrluf ma laer aer-eu mae. Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq baoq aryaq yakhof ni, Yeqsur naef Saqdaq-euq gar lavcawv-euq mae. Aerkhawf, iqbax mr-eu tsawrhaq naef Saqdaq-anr taf-eu tsawrhaq mae. Aqjeq mirnae aernar, naef Saqdaq-aq, yawbae ngae nae iqbax mrluf mae. Khoermirnae, Miqyaer-euq zaqyo naef Saqdaq mrluf-eu gardeuq-anr lavcawv-eu laer oe-euq mae. Yeqsur aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-euq muiq-eu shawr-eu ghaq ngaq-euq lafkhoer jawrluf mae. Ngar Irsaqyaq-anr guiqlanq dawq bimaeq-eu gharduq aqyawf ngaq-anr tsaqtsov naeqlaf-eu mae. Nuima nar-eu deuq-anr lavsav taqnaeq-awr, bi paftawf taq-eu deuq-anr pyaeqnaeq-eu uqtaf, myavbaef deuq-anr bimawr nyalar-awr, khaeq-eu khav-eu gar daqluf-eu deuq-anr pyaeqnaeq-eu hawr-eu, Sanqpaq Miqyaer ghawqshaq gaq-eu arkhof-eu garkawv dawqjawr mrni aqyawf ngaq-anr khaerghae lef-eu mae laer Yeqsur aer-eu mae. Miqyaer Naqzaqlaer tsawrhaq Yeqsur-anr muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer hawr-eu baoq saevdav naeq-eu mae. Aqyawf doe doe-aer can ngae, Miqyaer aqyawf naeq-aer jawr-eu mirnae, yawmuiq jeq mr-awr naef Saqdaq khaeq-eu khav-eu gar daqluf-eu tsawrhaq deuq dawqtawvluf-anr bi taqler-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nae tsawrhaqzaq-anr bif-eu baoq aryaq, tsawrhaqzaq nae naef Saqdaq-anr bif-eu Sanqpaq Yeqsur nae yurkhof-awr jan-eu tsawrhaq-anr bifkhof naeq-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 18 yawnyir 18 khawr 20, yawhuiq 18 yawnyir 18 khawr-eu 20 lafkhoer hawsher. Yeqsur zaqlanr deuq-euq dawqpae jivlar-awr, heulof-aer aernaeq-eu mae. Mq khoertav khawr-eu mirtsaq heu khoertav aryaq dawqtawvluf ngaq-anr bifnaeq laf-eu mae. Khoermirnae, nawmaf ir-awr tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni mr ir-awq. Aqda, Zaqyo khawr-eu Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer smr ghaq tiq ghaq-euq tsawrmyanr uqmov nae ngaq-anr janlar-euq deuq-anr bartirsaq mrnaeq-awq. Ngaq nae nawmaf-anr biftaq-euq dawq yawqdawq navluf-anr aqyawfmaf narhaq geufni maeqnaeq tsovnaeq-awq. Mirtsaq heu arsaq saqngae keuvni ngar nawmaf naeq-aer aqmyanluf jawr ma laer aer-eu mae. Teumirnae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, gar heudeuq mrdov laf nya mae. Aqjeq mirnae, Yeqsur nae mr laer khaertaq-euq mirnae, mrnya-eu baoq hawr-eu aryaq jav mae. Yeqsur aer-eu, Aqyawfmaf ngaq-euq tsawrmyanr-anr ghoe-awr naef-anr taedov taef-a. Aqyawfmaf dawqbav yawshuif deuq bav taef-a. Arlawr-anr nyaef nya-awr jardof dawr ngae tiqjeq-iq maqpyeuf lar-a. Nar-eu gawr-eu tsawrhaq-euq khoertav aqlaf bafdav ngae, tsawrhaq khoerdeuq taqler taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nae tsawrhaqzaq-anr bif-eu baoq aryaq, naef Saqdaq-euq aqlaf lafkhoer jav-eu Kalizaq deuq yakhof-eu mae. Yeqsur nae naef Saqdaq-anr deuvghaq-euq mirnae, Kali-euq jeq-aq, Kalizaq-euq jeq pyeuf-awr, Kalizaq-euq jeq-aq, Kali-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, Kali-euq gaq-eu jeq aqdui-euq lafkhoer jav-eu tiqjeq nae-iq maqlav ghawqnya, maqgheu ghawqnya-a. Yeqsur Kalizaq deuq-anr baoq aryaq biftaq-euq mae. Naef-anr ghaqler ni naef-eu baoq-anr lavcawv nyani biftaq-euq mae. Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr arlawr khawr-eu boeqkaq lafma-anr nawqtaeq nya-awr, nawmaf-anr muir-eu deuq-euq baoq dawqtawvluf-anr ghaqler ni aryaq bif-eu ma. Nawmaf-anr lavtanq lavnar nya-eu tiqjeq-iq maqjav laer aer-eu mae. Ghawqshaq gaq-eu Sanqpaq Yeqsur Miqyaer-or, nawq ngaq-anr kakhof gar Miqyaer mae. Nawq jaceuq ma. Aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngaqma-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Sanqpaq-or, nawr mir khoertav ya kale ngae, nawq ngaq-anr maqha nar ngar jawr ya. Noeqshaq-eu gur-eu jeq taef pyawr laf mae. Teulof-aer maqbi pyawr laf mawf mya. Aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngaqma-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Sanqpaq-or, nawr mir khoertav ya kale ngae, ngaq saflar ghawrmawr laer mr dan ma. Teungae nawr ngar nawq nae aerdaq laer taef-a. Aqnavni laqkhaq ya caer-eu ma. Aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngaqma-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngaqma-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae keuv, Miqyaer-euq gar mr davlef-eu ma. Garma ghovkhaeq shuf-eu khawf, laf ya bav-awr canr davlef ma. Yeqsur zafkale ngae keuv mr gawq, Yeqsur yawshaef khanqsaer-anr yamawr ma. Muiq-eu shawr-eu ghaq, Yeqsur-aq, ngaq-anr sheuqkhof laf le-eu mae. Sanqpaq Yeqsur oekale ngae nan, ngar jaceuq ma. Miqyaer yawshaef mirkhanq khanqlanr-iq byav-awr, ngar cawqtuq lar-awr Miqyaer-anr jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq. Kakhof-aq Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq saflar Miqyaer-anr jaceuq. Yeqsur-or, nawr Sanqpaq mae. Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae keuv, Miqyaer-euq gar mr davlef-eu ma. Garma ghovkhaeq shuf-eu khawf, laf ya bav-awr canr davlef ma. Yeqsur zafkale ngae keuv mr kawv, Yeqsur yawshaef khanqsaer-anr yamawr ma. Muiq-awr shawr-eu ghaq Yeqsur-aq, ngaq-anr sheuqkhof lale mae. Sanqpaq Yeqsur oekale ngae nan, ngar cawqtuq lar-awr Miqyaer-anr jaceuq ma. Miqyaer yawshaef mirkhanq khanqlanr-iq byav-awr, ngar cawqtuq lar-awr Miqyaer-anr jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq. Kakhof ghaq Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq saflar Miqyaer-anr jaceuq. Yeqsur-or, nawr Sanqpaq mae. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.